Mae gweithio fel arolygydd gofal plant a chwarae gydag AGC wedi bod yn rhywbeth dwi wedi anelu tuag ati dros y 10 mlynedd diwethaf tra'n gweithio fewn y maes dysgu ac o fewn awdurdod lleol. Mae'r rôl yn gymysg o arolygu amrywiaeth o leoliadau gofal plant a chwarae, delio ag hysbysiadau ac ymholiadau sy'n dod i mewn wrth leoliadau a gweithio gydag asiantaethau eraill mwyn sicrhau bod gofal plant yng Nghymru o safon da i blant bach Cymru. Mae'r rôl fel arolygydd yn un wahanol bob dydd. Mae'r rôl yn gyffrous a does dim deuddydd yr un fath. Yn ystod fy nghyfnod sefydlu, ges i fentor arbennig. Ges i gyfarfodydd cyson gyda hi mwyn trafod sut oeddwn ni'n dod ymlaen, ac roedd hi bob tro yna i mi os oeddwn ni angen unrhyw beth neu ateb cwestiwn, ac mae hi dal i fod. Ges i gyfarfodydd cyson gyda fy arweinydd tîm, ac roedd hi hefyd yn gefnogol iawn, ac mae hi hefyd dal i fod. Dechreuais i'r swydd yma ym mis Tachwedd 2019, a jyst ar ôl daeth Covid-19 a phawb yn gofod gweithio o adref. Roedd hwn yn sialens i mi, achos doeddwn ni ddim wedi gweithio adref o'r blaen fel llawer o bobl eraill yng Nghymru. Doeddwn ni ddim yn gyfarwydd iawn gyda'r systemau technolegol, ond roedd fy nghydweithwyr bob tro ar ddiwedd y ffôn yn barod i helpu. Dwi wastad wedi eisiau bod yn arolygydd, a phan ddaeth y cyfle i mi geisio am y swydd, es i amdani. Dwi wedi synnu sut dwi wedi setlo, ac mae'n teimlo fy mod i wedi bod yma ers blynyddoedd bellach. Dwi'n teimlo'n falch iawn pan dwi'n dweud fy mod i'n gweithio i AGC fel arolygydd.